Let me hear you make some Holy Ghost crazy noise right now. Let me hear. Well, man aye lutic ma an awinyo kwedgi i gedo ma kome gitye ka tic matek dok bene apwoyo ticgi tutwal kadi speed gi gimaro tic i speed ma tye lamal maber mada ma laro cawa. Awobi en ma ineno eni man aye latin ma ka mega en ma gilwongo nyinge John Okumu. Kare ki kare ka an aoro en, en aye aoro en i tic mukene, ka gwok nyo an macalo dong wot kikome nongo odoko tek. I kom plan me ot-ti, kany doggola madit en pud odong gedo mukene kany ma myero orom mita ca adek ma pud peya wakwinyo foundation-ne. Wabiketo mita gedo-ni kaka eni, ka eni otum ma dong gionyo ring beam-o ci wabikwinyo dok foundation kany mukene owek ocwe enine ni ma ka dano oketi i ot lega kong gicung kany manok ka in ineno i plan ineno kit atye kwede anyim. Man kit atye en. Abin Kany tye rooms aryo, rooms acel eni man bedo pa lapwony priest pa gin pa katikis room eni man room pa reverend ma nyuto ni en donyo iye kany ka loko bongo ka loko bongo ka cako ketigi kany ka cako wot dong me cito i lega. Ka bene otyeko lega ki kunu en lokke dwogo bino donyo i room eni ki kany loko bongone ki jami mukene weng ducu mapapat kadi ka kato woko dong. Kit ma watwero nene kwede ki kenyo meno en aye kit ma ot-ti nen kwede. Man kit ma nen ki i cid me tenge ma tung ka eni gin ma twolo-ni gibiculo diki gigedo gicweyo woko diki eni gicweyo kany eni tye wang udi ma romo gin wang dirica ma romo gin angwen ma rom aroma ki tung ca ma tung ca-ni. Man doggola me donyo ki kany eni en aye tye en diki ange ni kibetyeko eni o marom aroma ki cani ci nongo dong be o weng i level ma nongo gilwongo ni ring beam ka dong gicako onyo ring beam gicwalo malo i kenyo enoni. Man ma ineno eni ma ineno eni doggola eni Tye me opic ento ki iye kuca tye twolo pe gibeloro kite calo plan ne tye kwede. Man bedo pi jo mogo mukene madongo dongo ma ka lega mogo tye wele mogo madongo giromo bino gibedo kany kun nongo lapwony ma tye ka preaching tye ki tung kaca-ni. En aye en en. Omiyo tye i dul aryo man room acel ki tung kany ma tye ki i side cani bene dok tye. Meno ka ma Reverend bene gin iye. Man kit ma nen kwede, kit ma nen kwede i plan. Ka ibino inongo kany ibinongo ni kany tye curved ma ogure en. Cwe maber ma pundi cwe maber mada. Eh, man ma tye cup ni en. En ma wun wuneno ni dong o i ring beam ba, o i ring beam ma myero dong ki kuca ni gibionyo ring beam. Ka gionyo ring beam ci gibimedo gini cito malo, wall eni pud bicito malo tutwal pien ot lega Ot lega pe bedo macek, ot lega myero obed mabor ma rwatte ki plan kit macalo kigoyo kwede. Atamo lamera Canta i nino ca in itito pire bene ni myero pe obed madit tutwal dok pe obed matidi tutwal. Ci kit ma plan tye kwede kunu en aye in ineno kom cwece kikome dong tye ka keto iye. Man another rooms mukene marom aroma calo itenge tung cel ca. Another room. Watye ki puni mo acel kany ma cawa ducu ka watye kany ticce me boko lok lakwa gako angenya gilwongo nyinge Cabi ineno en tye eno ineno tye eno gilwongo nyinge Cabi. Ma ineno tye ka tic eni en aye pundi ma tye ka tic i kom udi aryo kombeddi ma tye kany-nyi pundi ma wageno tutwal dok obedo ka miyowa kony madwong tutwal pien ngec me gedo gire wan pe wangeyo ento kite gin ma en owaco ka wan wawilo jamine lube en kikome. Mumiyo watye ki gen i kome ni myero wun bene wubed ki gen i kome ni gin mo ma dok en waco mapat ki enoni pe tye. Ma angeyo ni jami ducu kit ma en biloko ka wan walubo ci atamo ni yub eni ducu bitum. Kany dong pe amito nwoyo tito lok mo iye pien kany pud pe ticce otum. Wabikwinyo foundation kany ka wacweyo bino malo. Tye curve ma ka ineno ineno i plan nen itugi neno en aye en. Wamiti kong en otumo kong giony linton ka cwene bene tye gicweyo malo ka gin gucake. Atamo plan mo ducu ma tye enini ni pe tye mo ma gibitiyo madonge. Ka abino ka tito lok madok kom overflow slab eni ma peya waonyo kokoto iye ni man pe waonyo pe waonyo ki tyen lok acel-li. Ka onongo wacak onyo overflow slab-bi, onongo kono pud pe watye i level eni me gedo eni, onongo kono pud pe. Ci ento pi mitiwa tutwal ki pi miti pa dano mapol ma gitye ki miti ni ot kanisa eni myero otumo, kong dong gicwe eni. Kadi ka waguro wiye ka tye mabati tye gigur wiye-o, ene ni wan wabionyo lacen. Wabionyo lacen, nongo bene dong lega wacako, gin mo gengowa kany iye pe tye. Ci man aye gin ma an aneno en en. Dong kita wuneno ki wangu, an cwinya dong yom pien i kare ma pud agamo lim agama i wel manonok abedo ki par tutwal i cwinya ni koni dano bicwalo lok maraco keken bota boti kunu. An gwok nyo wutamo ni atiyo ki cente, an pe atiyo ki cente, en cente ma wun wumiyo-ni weng en tye ka ticcene. Ma pud diki ma wubimedde me miyone, myero wunen ni tye ka tiyo kom ticce kikome. An dano mularreo, pe aloko goba, alworo Lubanga kit ma wun bene wulworo Lubanga-ni. Ci alego Lubanga i kin an kacel ki wan kwedwu, waweku ot kanica pa Lubanga eni otum. Amito atit lok pa dano ma tye kany. Kaka cwinygi yom tutwal i lok me gedo eni. Kaka cwinygi yom mada pien gin na kit eni onongo pe romo timme kany. Ka cocok i lamwoo kulu gwok nyo tye ot ma kiti eni pwod acel keken i pol ogar ma dano ma oyubo ot eni bene pe tye Lukricitayo ma kany. En dano ma omiyo kony ki woko. Ci ka Lubanga omiyo tam mo maber i cwiny lamera Canta, Canta alego Lubanga okonyi in, okonyi dok okonyi ki oti weng ducu. Gin mo mapol ma an aloko pe, wan wabe lok kwedi ki cim, mi ngec bot komiti ma megi, en an ma atye ka loki en an eni Jok Lawrence Tito. Apwoyo mada Lubanga me ye omera man latin pa lamera me o owek ocwal gin ma nen ada ni i kom ticce en ene. Pe dong atye ki lworo mo. Apwoyo. Do 'em up like this, do 'em up like.